Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Lakantite ka aktiv COVID-19 an se moman dan pei i 3991 e Minis Lasante in dir ki annan transmisyon dan tou distrik. Paran i donn zot reaksyon lo desizyon Minister Ledikasyon pour ki larantre lekol i reste sa Lendi 17 Zanvye. Lenstiti Nasyonal pour Lasante ek Letid Sosyal pou byento bouz Mont Fleuri, apre ki lakonpannyen konstriksyon Vijay in dakor pour fer travay renovasyon lo vye batiman. Sef Egzekitif Komisyon Medya Sesel, osi byen ki Chairman Lasosyasyon bann Profesyonnel Medya, i donn zot reaksyon lo konsey ki Sef Ziz ti fer yer dan son ladres alokazyon reouvertir Lakour Siprem. Dan sa menm laliny, SPC in osi rod permisyon avek Zidisyer pour li kapab raport bann ka kriminel ki pase an kour. Lenn, lotorite in konmans annan lafreyer ki en katastrof medikal i kapab arive akoz dimoun pe desann ver Leta West Bengal pour en festival relizye. E Lanmerik in rikord 1.35 milyon ka COVID-19 Omicron dan lespas 24 erdtan. Nou pas aprezan lo bann detay. Sitiasyon COVID-19 dan pei, dapre dernyen kominike lapres ki nou'n gannyen yer swar sorti kot Minister Lasante, i annan transmisyon dan tou distrik. Lakantite ka aktiv an se moman dan pei i 3991 ka. An rezilta sa kantite ka pozitiv e dimoun ki an izolasyon ouswa an karantenn, Minister Lasante pe fer dimoun konnen ki kapab pran letan pour donn bann dimoun zot sertifika pozitiv, alor i pe demann bann landrwa travay pour konpran zot. E Minister Lasante pe averti dimoun ki i en lofans pour al dan landrwa piblik ler zot sipoze an karantenn ouswa an izolasyon. E tou dimoun ki pa ankor fer li pe ganny ankouraze pour al pran vaksen ouswa pour konplet zot bann doz vaksen. Larantre lekol piblik i reste Lendi le 17 Zanvye, parey ti'n progranmen, me Minister Ledikasyon in dir ki sak lekol ou lenstitisyon skoler pou bezwen servi zot lotonomi pour met an plas zot prop prosedir ki'n aprouve an liny avek bann gidans Minister Lasante pour adres sitiasyon COVID-19 kot zot bann lekol. Sa desizyon in pran swivan en rankont ki Minister Ledikasyon in fer avek Minister Lasante resaman e swivan en rankont yer avek bann direkter lekol ek bann sant profesyonnel. Antretan, paran pe ganny rapele ki bann zanfan ki teste pozitiv pour COVID-19 i devret reste kot lakour e pa vin lekol ziska ki zot in fini zot letan izolasyon. E menm keksoz i aplik pour bann zanfan ki'n an kontak pros en dimoun ki'n teste pozitiv e ki an karantenn. Avek bann ka COVID-19, pli presizeman sa varyan Omicron ki'n ogmante en sel kou, lopinyon piblik i varye lo sa size, avek serten dimoun ki krwar ki lekol i devret reouver e lezot ki krwar ki larantre i devret ganny anvoye pour pli tar. Deza, i annan serten lekol prive parey lekol International ki'n ouver sa semenn, tandi ki lekol Fransez e lekol Independent pou osi ouver Lendi le 17. Sa i serten bann lopinyon ki dimoun in partaz avek nou zournalis apremidi. I very sad konmsi, ek sa COVID, pour bann manmay al lekol. Selman toudmenm ou bezwen anvoy zot lekol akoz zot pou perdi, ek zot zafer ledikasyon. Prezan ou pa kapab kit zot dan lakaz. Mwan, mon ti krwar zot kapab avans li en pti pe pli devan. Les en pe redwir, mon konnen nou dir nou viv avek, me selman manmay, war, kapab donn bann granmoun, mwan mon dir zot ti kapab pous en pti pe pli devan, a larantre, manmay ti kapab vin, mannyer nou kapab dir dan Fevriye koumsa, ou konpran? Mon krwar i ti'n ler selman pour manmay konmanse, sel problenm nou pa konnen si i pour tou manmay pou konmanse, mwan osi mon pe espere si pou dir si tou zanfan pou konmans ansanm, oubyen si pou fer par pe. Dapre Minister, in dir i depan lo diskresyon bann lekol ki pou deside ki mannyer pou fer, ki ou panse lo la? Mon krwar i ti a byen si bann lekol ti a zot diskresyon ki ti a deside ki pou fer. Ou annan zanfan ki pe al lekol, zot in pare? Bon, mon annan enn ki pe al S5, apre mon annan enn ki pe al konmans premye. Zot in fini pare pour lekol zot? Definitivman, zot in fini pare pour lekol. Nou bezwen espere gete, akoz dapre zot dir Omicron i zis i spread, selman napa gran lefe. Me mwan mon pe krwar i kapab double, zot ti kapab sey extend, sey gete, les sa ki deza la desann, apre Apre nou ava fer en follow-up. Sa vedir ou pe dir nou pa pe anvoy li deswit, ou pe get en pti pe mannyer i ete avan. Bon, pou napa lot swa, akoz larantre i bezwen ale. Me selman nou bezwen sey pran bann prekosyon, nou a gete ki mannyer i ete. Mon pa war i normal. Mon zis pa war i normal, se tou. Ou krwar lekol ti devret konmans pli tar? Wi. Me ou menm depi kan ou'n konmanse? Mon fek konmanse ozordi mwan. Lekol i ouver, manrmay i al lekol. Wi. De fason, lot manrmay i bezwen antre, me selman ek ka ki pe antre enn par enn la. Selman nou a gete mannyer i ale. Ler ta konmans lekol, ler ta antre lekol, nou a gete si i annan plis. A dir nou apre ki pou fer. Me selman, in plis ki ler manrmay osi antre lekol, mon krwar. Kanmenm antre la, antre pli tar, selman evantyelman, manrmay i bezwen antre. Dan ankor en an edmi, Lenstiti Nasyonal pour Lasante, Letid Sosyal pou retourn Hermitage Mont Fleuri. Travay pour repar e agrandi sa batiman ki sitye pros kot Lakaz Mor pe al konmanse byento. Se lakonpannyen VJ Construction ki pe al fer sa travay. E bomaten, i ti siny en lakor avek Minister Lasante pour konmans sa proze. I annan plis ki 10 an depi ki batiman kot Lenstiti Nasyonal pour Lasante e Letid Sosyal ti ete i dan leta abandonnen. Me byento, i pou ganny en nouvo fasad. Sa i swiv sinyatir en lakor ant Minister Lasante ek lakonpannyen VJ Construction, dan prezans Prezidan e Vis Prezidan Larepiblik e bann o zofisye dan Minister Lasante. Se lakonpannyen VJ Construction ki pe fer sa travay konman en donasyon pour lasosyete. It's a pleasure that we have an opportunity to participate in something which is of national importance. I have felt that we need good educational institutions, and nursing is one of them. That it's so important. Particularly, we have seen that when this pandemic came, that the need and the importance of the nurses is felt by everybody. So I think it is the right time that we do something so that we have better facilities to train existing and also new nurses, because that is the health of the nation. Minis pour Lasante Peggy Vidot i dir sa fasilite enn fwa konplete, i pou permet NIHSS pran plis etidyan e i pou moderniz zot progranm lasante. Building pa pe kraze. Si ou regard plan, ou pou war pour dir son fasad i reste egzakteman konman i ete. Sel keksoz kekfwa ki pou ganny aranze, se son fason ki son separasyon anndan. E an vi ki nou bezwen plis laklas, nou pou pe met letaz adisyonnel. I annan en pe problenm akoz in ganny bati avek laso, me tou sa in pran kont letan nou ti pe diskite konman pou aranze. E alor lefe ki nou pe kapab rebati sa en building ki tradisyonnelman in landrwa kot bann diferan group travayer lasante in ganny formen, i en gran, bon, i en gran lazwa pour nou. Sa batiman ti koni konman The Princess Elizabeth Nurses Home e i ti ouver 71 an pase, le 12 Out 1950, par Gouverner Sir Selwyn Selwyn-Clarke. Travay lo sa batiman pou konmanse dan ankor 2 semenn. Enn fwa konplete, i pou ekipe avek plizyer fasilite, parey laboratwar, lasal konpiter, lasal konferans e bann laklas. Sef Egzekitif Komisyon Medya Sesel, Ibrahim Afif, in byen akeyir konsey e remark ki Sef Ziz Ronnie Govinden in fer yer dan seremoni reouvertir Lakour Siprenm. Msye Afif in dir ki i premye fwa ki en Sef Ziz i ganny kouraz pour fer en deklarasyon parey. Dapre Msye Afif, tou medya i merit sezi sa loportinite pour partisip dan latransparans prosedir Lakour. Msye Afif i dir Sef Ziz in selman donn en konsey, me se a diskresyon medya pour nonmen ouswa montre portre dimoun ki enplike dan zafer kriminel an kour. Bokou bann pwennvi ki'n fer resorti ti tonm an akor avek sa ki mwan personnelman mon krwar lo kestyon zournalism. OK? I menm al en pe pli lwen ki mwan mon ti ava ale pour donn lapres sa gran laliberte pour travay dan en lanbyans kot i annan latransparans e accountability. Medya li, sa katriyenm brans en demokrasi, eski ou pa santi ki zidisyer pe sey met lanmen dan travay medya dan en fason pour dir li ki pou fer e ki mannyer i pou fer sa? Ki Sef Ziz i donn son pwennvi, in eklersi o pwennvi legal ki merit fer. Apre in dir, enportan, sa i zis bann guidelines, advisories. Manm piblik i merit konpran e medya i merit fer zot konpran tre byen. Sef Ziz in donn, in eksplik bann paramet Lakour ki personn dan lepase a sa nivo in fer. E piblik i merit konpran sa, e se louvraz medya pour fer piblik konpran sa. Konman responsab Komisyon Medya, ki mesaz ou anvoye la avek tou medya, pa zis SBC, tou medya ki egziste dan Sesel, konsernan sa ki Sef Ziz in dir yer? Mwan, mon konsey se ki swiv sa ki Sef Ziz in dir. Akoz? Akoz mon krwar Sef Ziz, bon, dabor, o pwennvi lalwa, etsetera, i konn bokou plis ki mwan. In dir ou media houses, vwala bann paramet. Media houses, zot fer zot prop desizyon zot menm. Alor, i pa'n enpoz lo zot. I pa'n enpoz lo zot ditou. Eski Komisyon Medya i krwar, i satisfe ki in fer en travay formidab pour fer piblik konpran en pti pe travay ki medya i fer? Non. Nou pa'n fer ase pour nou edik piblik Seselwa. OK? Akoz nou pa ti santi ti nou louvraz prensipal pour edik piblik Seselwa. Nou louvraz prensipal se ki ed bann zournalis, bann media houses. Chairman Lasosyasyon bann Profesyonnel Medya i rekonforte swivan ladres Sef Ziz kot in konsey zournalis pour raport lo bann ka ki pas devan lakour san okenn lafreyer ki zot ganny prosekite. Me i dir ki bann profesyonnel medya i dwatet annan liberte e swa lo kalite lenformasyon sorti kot lakour ki zot donn dimoun. Rasen Vanier ti donn son reaksyon lo ladres Sef Ziz Ronnie Govinden ki ti fer yer kot reouvertir Lakour Siprem. Msye Rasen Vanier i dir ki en parti deklarasyon Sef Ziz Ronnie Govinden lo relasyon ant medya ek zidisyer i ankourazan sirtou pour laliberte lapres, medya konman en profesyon e sirtou pour demokrasi. In zisteman redir ankor, petet nou pa ti tro okouran, ki ou pa pou ganny pourswiv lo en keksoz ki'n pase lo piblik. E sa, pour mwan menm, sa i ede ranforsi ankor travay nou antan ki bann zournalis, e osi i ranforsi en pe nou lademokrasi osi, akoz nou met an avan bann diferan keksoz ki pe pase. Letan bann leaders pe dir, leaders dan tou bann kous sosyete pe dir serten keksoz, parey in ganny dir yer, ki ou bezwen donmen, ou bezwen dir ki ou annan pour dir avek bann manm piblik la. Mon war i drol konmsi ki tou dimoun i anvi eksplik nou ki mannyer nou travay. Dan en sosyete kot nou ete, annou les sa zournalis sa swa ki mannyer i sipoze travay. Laliberte lapres isi Sesel i ase nouvo pour nou, en. Akoz sa i dat depi sa koabitasyon, depi apepre 2016. Depi 2016 ki nou war konmsi ki lapres i konmans sorti en pti pe e esey met an avan bann diferan size ki en pe sansib dan nou sosyete. E annou fer atansyon ki nou pa retourn sa lapres dan sa bwat kot i ti ete avan. Letan ou pe dikte avek lapres ki i sipoze fer, savedir ou pe kontrole. Sak fwa ki mon tann en dimoun pe vin dir avek lapres ki ou devret fer, ki ou pa devret fer, dousman, dousman, nou pe esey konmsi anferm sa laliberte lapres. Lapres i en gran keksoz, me i osi en danze pour serten dimoun. Ou konpran? E se sa ki nou devret fer atansyon, les sa bann dimoun fer zot travay, fer nou travay. As chairman lasosyasyon AMS, pa tou dimoun ki an faver pour donn non dimoun. E donk, pour nou pti pei Sesel, avek nou spesifisite, nou lasosyasyon i annan en serten rezerv si fodre donn non deswit, e sa ziska ler en dimoun i ganny kondannen. Akoz ou en inosan ziska ler ou ganny kondannen. Lo size sekirite bann zournalis, par rapor lo bann ka lakour ki zot raport lo la, Msye Vanier i dir ki pour le moman sa i zis en santiman parmi serten zournalis, me non pa en SBC in ekri Zidisyer pour demann permisyon pour filmen e pas an direk bann ka kriminel ki pase dan Lakour Siprem e lezot lakour. Sa demann i swiv apre sa ki Sef Ziz Ronnie Govinden ti dir yer dan son ladres pour reouvertir Lakour Siprem. SBC i dir ki bann sesyon direk ki pase lo radyo ek televizyon, parey konferans lapres Lasanble Nasyonal ek bann sesyon TRNUC, i fer ki dimoun i ganny sa lenformasyon pli vit e dan son totalite. Premye ka ki SBC in demann Zidisyer pour li pas an direk i sa ka 50 milyon dolar ki'n disparet. An sa ki konsern nonm bann dimoun ki pe pas ankour pour bann ka kriminel, SBC in deza reviz son polisi. I pe nonm non dimoun letan zot ganny sarze formelman. Sa i dan bann ka kriminel serye e ki dan lentere piblik. In konmans fer sa avek sa ka 50 milyon dolar, kot in nonm sa bann dimoun e montre zot portre. Avek sa nouvo polisi, i kantmenm annan serten konsiderasyon ki SBC pou pran, parey gravite e lenpak sa krim lo sosyete e osi sa i enplik dimoun ki prominan. Nouvo polisi SBC i osi fer kler ki i annan serten leksepsyon kot i pa pe nonm non e montre portre. Sa i sirtou bann ka kot Lakour in donn en lord pour pa idantifye bann dimoun, ka ki enplik miner e osi bann ka labi seksyel kont zanfan. Bann vander ki vann zot prodwi obor semen Grand Anse Praslin pou byento kapab servi bazar la ki travay renovasyon in konmanse. Manm elekte pour distrik Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, i dir ki annan en demann pour annan en bazar dan sa distrik. Grand Anse i annan apepre set vander ki vin vann zot bann prodwi obor semen. I annan apepre 5 an ki Alf Labonte pe vann pwason obor semen e i dir ki sa bazar pou fasilit lavi bann peser dan distrik Grand Anse. Pour mwan, i en bon keksoz akoz vi ki lapli, soley, ou la, kot ou war nou la, pe vann pwason tou lazournen, be vi ki nou a ganny laba, mon krwar i ava ed nou en kantite. I ava en lavantaz pour nou, pour lemoman. Non, i annan problenm trafik partou, la pour vann pwason, me selman ou ti napa swa, ou bezwen vann lanmenm kot ou kapab. Prezan nou tou nou ava korpore kanmarad, sakenn a ganny en bout. En lot vander ki vann obor semen, i Pearson Nibouet. Bon, i en bon linisyativ akoz kominote Grand Anse ti demande en bazar. Pandan lontan sa batiman in la, pa'n ganny servi e i ava anmas tou sa bann dimoun ki pe vann dan bor semen, en pe partou, ki nou tou nou kapab vin la, kot tou keksoz i a santralize la, dan sa nouvo bazar ki pe ganny fer renovasyon. I annan bokou lannen ki nou pe vann legim ek fri obor semen, e la mon krwar i pli apropriye pour nou vin la. Lo son kote, MNA Grand Anse Praslin, Wavel Woodcock, i dir ki in annan demann pour annan en bazar dan sa distrik. Sa renovasyon sa bazar i form parti plizyer bann proze ki enkli nouvo ice plant ki pe ganny fer, gear store, e osi pour lezot lenfrastriktir ki pou vin dan lefitir. Annefe, sa bazar li, enn bann rezon prensipal akoz nou pe renovate sa bazar, se akoz ozordi, parey ou konnen, dan Grand Anse Praslin napa landrwa pour peser vann zot pwason. Zot pe more or less vann pwason bor semen. Alor nou deside pour nou renovate sa bazar pour fer sir ki bann peser i annan sa fasilite pour deservi zot, pour zot kapab vann zot bann pwason. I annan serten diskisyon ki nou'n annan avek lasosyasyon fermye, avek plizyer bann peser. Annefe, sa bann proze in vin an plas akoz konsiltasyon ki nou'n annan avek plizyer bann peser, pe fer nou mye, ansanm avek SFA, parey mon dir, tou bann partener, bann parti prenan, pour nou met an plas tou sa bann lenfrastriktir neseser. Sa bout ki ou war nou pe renovate la, li pou plizoumwen pour bann peser. In fact, nou pou larantre prezan pou par devan la kot Sabi, nou pou tire kot i ete, nou pou ouver sa pour bann dimoun kapab ganny akse avek. E lot kote par deryer pou plizoumwen pour deservi bann, parey bann, pour vann lavyann ouswa legim, bann keksoz koumsa. Se konpannyen Father and Son Construction ki'n ganny kontra pour fer sa proze e i pe kout 165 000 roupi. Travay ekspekte fini mwan prosen. Serten vander fri in eksprim zot mekontantman apre ki lapolis in fer zot kas zot kiosk kot zot ti pe vann fri lo lans Beau Vallon. Rezon ki zot in gannyen i ki zot kiosk pa lo standar. Nigel Brioche i enn sa bann vander ki'n la pour plis ki 10 an ki lapolis in fer li kas son kiosk. Apepre 30 zot pe dir mon kas mon kyos, mon kyos pa lo standar. Ni en warrant pour dir mon kot pou sorti pour kas mon kyos, non, mon pa konnen koman pou fer, koman pou fer pour mon bann fri. Koman pou mete? Mon kas de nou, pour tir nou kyos, trwa bann kyos, sa be tou la lo standar. Annan trwa piti mon sonnyen, madanm. Mon fek, yer mon fek anter mon manman. Bon, mon anvi gouvernman i get ladan pli vit posib, vin get mwan, akoz mon pe soufer la. Tanto mon bezwen pey en pikep, demen bomaten vin la ek en pikep. Bon, pou ale koman travay pour pikep? Sa i pa lozik. Konman ti annan tou mon keksoz, mon pran mon bour anndan ladan mon lok, mon asiy mwan. Premye kyos, zour bomaten ler mon vini, plat ater, tou mon fri, tou mon keksoz in brile net. Get anler la kot dife in pran, manman dife. Gard, bon, vwala, aret sa boug. Apre la, nou larg li. Pa vin dir mon ke ti mon dil pa standar. Pandan mon 3 zour pour tire. Pa deswit pour vin grennen. E ler nou ti laba, ler nou zournalis ti laba, zot ti zwenn en zofisye sorti kot Lazans Lantrepriz Sesel, SA, ki pa'n oule fer okenn komanter lo sa size, e menm si SBC in kontakte sa lazans li menm, e osi minister responsab, personn pa'n oule koz avek SBC lo sa size. SBC ti osi kontakte biro ladministrasyon distrik Beau Vallon, osi byen ki lapolis, pour konn en pti pe plis lo sa size, me personn pa'n donn plis lenformasyon. En lot Seselwa in zwenn sa group dimoun ki'n ariv laz 100 an, sa i Madanm Claire Coutts, koni konman Claire Acon, son non fiy, ki'n selebre son 100yenm laniverser ozordi. Se atraver en lanmes bomaten ki Madanm Claire Coutts ti konmans son selebrasyon laniverser 100 an. En célébrant des 100 ans, Seigneur. Sa ti en lanmes spesyal ki Per Thierry ti fer kot Lasapel Sent Elizabeth. Sa lanmes ti ganny asiste par garson Madanm Coutts, Justin Mémé, avek son madanm, e osi bann lezot manm fanmir e zanmi. Apre sa lanmes, ti'n ariv ler pour sante e koup gato kot kouvan Sent Elizabeth, kot Madanm Coutts i en rezidan. Mon santi mwan alez. Anler, anler. Konm top of the world. Mon ti ne le 11 zanvye 1922. Ti al lekol la, pardon, byen menm. Anfen, mon konn byen pase, byen kontan. Minis pour Gouvernman Lokal avek Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, ti prezant Madanm Coutts avek en pannyen ranpli avek bann prodwi manze e lezot keksoz ki kapab servi parey lakrenm ek dantifris lo lapar Prezidan. Prezidan Larepiblik Sesel. In osi ganny kado en gato sorti kot manm Lasanble Nasyonal, Andy Labonte. Menm si garson Madanm Coutts pa'n reste bokou letan ek son manman, i dir ki in toultan kapab depan lo son manman. Mon manman in reste laplipar letan li tousel. Mwan, mon'n viv avek mon granmanman. Epi mon ti join larme Angle, nou'n sorti dan pei, nou'n ale depi 1962. Mon fer apepre 24 an deor. Mon manman, non pa zis mon manman, i enn mon pli bon zanmi ki ou kapab mazinen. Pran tou keksoz nou kapab koze nou de, nou napa okenn sekre, kanmarad. Supervisor kot Sent Elizabeth, Mary Prempeh Marimba, i dir ki Madanm Coutts i kontan pas son lazournen ek son bann zanmi kot kouvan. Bomaten i leve, i ganny son ben, bann carer i donn li son ben. Apre son ben, i pran son breakfast, i pran son latizann. I la, i asize, i entertain ek son bann zanmi. Ler i fini, ver 10 er, i bwar son pti juice ek en pti snack zot manze. Epi 11 er, i pran son dezennen. By 11 er, letan i fini, la, tou dimoun i mont lo lili, la, i pran son nap ziska dan 3 er. Apre 3 er, i pran son dite. Epi la, i entertain li, ek en pti lanmizik, nou met lanmizik touzour pour zot. Madanm Coutts i 18yenm dimoun dan Sesel ki'n ariv 100 an e plis. E bonn fet pour Madanm Coutts. Vwala lafen bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.